Wel, dyma ni croeso i gylch y Siarol i'r ail ddosbarth bore yma o dirw Siarol Alistair Hewson o Gretna House. A da chi'n gwybod lle mae hwnnw ger Gretna Green sydd yn berniadu i gŵr sydd yn uchel iawn yn mryd Charlotte. Dwi'n meddwl bod o lenni yn gadeirydd neu yn y bryd. Ac mae'n brydio rhain a gwartheg Aberdeen. Gen i fyma, mae Richard Tudor Llysyn, Llanerfil, a mae Richard yn cadw gwartheg cyfandirol a gwartheg Cynghenid fel mame. A dwi'n siŵr bod i wrth y fodd yn gweld y gwartheg yma, Richard. Mae Siales chydig bach o highlight i fi. Dyma fy mryd i o ran i defnyddio i gynnyrchu gwartheg stor i'r farchnad, chi'n gwybod? So mae edrych ar y gwartheg i finc Charles. Yr teirw yma, maen nhw'n edrych ar ei gored ydyn nhw. Maen nhw'n llwnd i crwyn. Dwi'n siŵr yr hif mwyaf nimerus o wartheg wedi dod yma i gystadlu ydy'r limbs ynddi. Ond mae'n wir deud, dyma'r cyntaf i ddod o'r cyfandir ac wneud argraff ynddo fe. Ie, enwedig fel... Enwedig pan ydych chi'n meddwl ystyried yn droddodiadol y gwartheg Croes Henffordd ac y gwartheg Duon oedd gennym ni fel fyches yn y wlad yma. Oedd y Charlie gallu rhoi tyfiant yna i'r gwartheg dydyn nhw. So mae nhw wedi newid yn diwydiant ni. Gyfan gwbl na unrhyw bryd arall dwi'n meddwl. A cerdi a bwnsin o wartheg stor Charlie i'r ring. Mae yna fideo wedyn yn does. Mae'n wartheg pori da iawn, ydyn nhw? Dyna lle mae'r galwad e. Mae'r pobl yma sy'n eisiau tyfiant o borfa yn Charles yma sydd yn cyrro pob tro de. A dyn ni lenni yma tro cyntaf mae biches o wartheg dion Cymraeg sef o'n i, ond a rai fi gyfaddau mae tarw Charol wedi dod colenni ar hanner y biches i drio newid pethau. Mae'r dyfodol, mae'n ychydig bach o bwysau ar y bryd o ran y ffordd mae'r archfachnadau yn galw am gwartheg llai. So mae hynny'n... Mae'n dyfodol diddorol fain y siarad yma, dwi'n meddwl. Fy'n ychydig bach o newid yn y... Mae nhw wedi tynnu'r pwysau mae'r archfarchnadoedd a'r masnach isio i lawr. A dyw hynny yn beth da i Charles yna, mae'r Charles yn gyfle i wneud mwy o bres. Bydd y tyfiant yna, ynddi? Mae hwn yn ddosbarth. Fendigedig o ddosbarth ydy. Peter Dongar sydd yn berniadu efo fe o swydd Northampton. Ac mae e'n cadw gwartheg Saler hefyd. Yn weddol blaen llaw efo rheini, ond beth sy'n berniadu'r Charlie efo mynd heddiw, mae gynno fiches mae fe'n un o'r arloeswyr yn y bryd Charlie yn y wlad yma, de. Wyt ti'n cadw tarw Charlie o gwbl? Mae yna 3 tarw Charlie. Oes yn Acw, y gored, y tarw gores gan Acw gen Griff Morris lawr yn... O, Griff. So mae, Carreg Griff. Oedd e wedi cael halen yn y fe cyn dod fyny Iorlan Steffan siwad yn oed? Mae o'n taflu stoc werthwel chywod ac yn tyfiant ac yn bwysig yn y Charles heddiw ydy bod nhw yn weddol hwyddill rhoi wrth gwrs. Ie. Hynny beth mawr a gweud y gwir. Llo marw ddau neb yna di? Na, di llo mawr marw ddau ddim yna. Na. Ond mae'r bryd yma wedi dod yn eitha poblogaidd yn y sioe. Wel, mae'r cyfandirol wedi dod yn boblogaidd iawn. Mae nifer fawr yn cystadlu yn bob dosbarth yn osled yma. A lot o brydwyr o Gymru yn y Charles yma wedi dod yn fryd eitha poblogaidd i'r brydwyr yma, dydw? Ynddi. Tarw Bryn Ffanigal. A mae Bob bod y tegl fe, mae fe'n cynrychiol i'r Charol ers blynyddoedd yma yn gwneud yn dda, yn dydi? Ynddi, tarw ifanc da iawn. Mae Alistair Hewson cygolwg manwl iawn. Ddewn ni nôl mewn chydig a canlyniad y dosbarth yma. Ond fel gwelwch chi, eith dipyn amser i'r rhain mynd o gwamgylch i gyd. Ond mae nawledd a mae'r beirniad i weld wrth i fodd yn ei galw'n ymlaen. Dewch nôl eto ni. At y cylch y Charles, a dyma'r beirniad Alistair Hewson yr rhoed o gwobrwyon allan. Mae'r gyntaf mynd i Alison Tucker o Brogwyr. Ac yn ail mae Kevin Evans o Castell Newydd Emlyn. A wedyn yna Wrbyn Heddig
o Loegr wedyn o Gloucester. Ac yn bedwerydd mae yna Daro Bimed, felly mae Taro yn dod o Pistyll. Fyddwn ni yn, wel, mae Pistyll siwr ym Mhen Llŷn, dwi'n credu bod fi'n iawn yn deud hynny. Ond mae yna wartheg da fan hyn, Richard, wedi dewis. Mae Alison wedi cael ei wobrwyo eto, mae Taro wedi cael chydig bach o lwyddiant yn y gorffennol wythnos dwytha yn y sioe genedlaethol lawr yn yr NEC. O ie. Wedi cael gath o reserve yn fannu, so mae o'n canlyn, mae gennych chydig bach o hanesydd o'n barod. Ac wrth gwrs, mae bod yn ola yn y dosbarth yma yn yr hwdau, mae'n dosbarth dda o deirw. A Ben Gwastod, Abermeirig, yn digwydd bod yn yma Taro da gan Ben. Fydd o'n yna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 o deirw i fenc da fan hyn oes. I ystyried mae teirw blwydd ydyn nhw, de? Ie. Mae yna dyfiant, fel o ti'n sôn yn gynharach, mae yna dyfiant ofnadw. Wel, dyna ni, dosbarth y teirw blwyddi Charolais. A'r wobr gyntaf yn ei Gymru a'r ail wobr. Mae hynny'n deud rhywbeth, Richard, mewn gystadleuaeth fel un ydy? Alison wrth i bod, dwi'n siŵr, o fychus gawr lawr yn y gwyr. A gobeithio bod chi'n gweud Merlis moes mwy a fyddwch chi'n ôl maes o law.